Ndabaramukije cyane bene data bakunzi ba bino biganiro bisanzwe bicisha kuri runo rubuga rwitwa Namburi Data TV. Amahoro y'Imana niyo ndabipfuje mu byanyu no mu banyu, muteramanye na jewe Jean Imana irambona nkuko mubibona kandi nkuko mubimenyereye. Nkabari jewe sano ndabashikiriza kino kiganiro igitondo gishasha gicishwa uko bukeye ko bwije ngaha kuri runo rubuga, igihe cyose tuba twagitunganije kabari jewe ndakibashikiriza. Hariho n'ibindi biganiro nsanzwe ndabashikiriza kuri no rubuga nyene, ikiganiro c'amagara y'abantu citwa Yaga Muganga, ni ibiganiro bindi harimo umutsima w'ubugingo. Nayo ndagomba ngo dusangire amajambo mfise abonekana mu ndirimbo zo guhimbaza Imana mu gitabo c'Ikirundi. Murazi ko ari igitabo c'Igiswahili, ivyo bita ngo nyimbo za Okovu. Hariho n'igitabo c'Ikinyarwanda kumbure ku bari mu Rwanda kumbure. Hanyuma rero twebwe dukoresha indirimbo zo guhimbaza Imana zo mu gitabo c'Ikirundi, ni nimero 74. Aya majambo ngomba ngo tuyasome, ariko mugabo kandi ntituza kuyateba ko cyane, murazi ko atari yo ntumbero ya kino kiganiro, kiretse iyo vyashitse nyene bikaba ngombwa. Ego none rero dusoma aya majambo avuga ngo mfise umukiza amvugira mu ijuru, n'umukunzi mwiza aruta abo mw'isi, anzigama neza kandi ambungabunga, ico mu mukiza akaba uwawe. Icitabizo kivuga ngo ni wewe nsengera mugenzi, ndakwipfuriza agakiza. Igatero shaka kivuga ngo mfise na data wa twese mwijuru, yanshoboje kwizigira ibizoba, azohava andengukisha mwijuru iwe, icoma nawe tukazojanayo. Igatero ca gatatu yavuze ngo mfiseyo imvune nziza ikayangana, nabikiwe mu bwiza bwo mwijuru, iyo mvune yera aho nzoyambarira, icoma nawe ukazoyironkayo. Igatero ca kane yavuze ngo mfise amahoro ameze nk'uruzi, n'amahoro atazwi n'abantu b'isi, umukiza wanje niwe soko yayo, mugenzi icoma ukayaronka nawe. Igitero ca nyuma yavuze ngo ubonye Yesu amaze kugukiza, ntiwigungane ibyo yagukoreye, babwire ko umukiza wanje ari uwawe, basengere nk'uko nagusengeye. Imana yacu nihimbazwe. Nano majambo ngomba ko harindi dushimikira kuri aya majambo abonekana muri Rofre, avuga ngo mu citabirizo no kuvuga, avuga ngo ni wewe nsengera mugenzi, ndakwipfuriza agakiza. Imana yacu nihimbazwe. Aya majambo numvise mu mutima anjemwo, nibuka muri ivyo bihe byarenganye, jewe ncaruka igihe nigi gice, igihe nakizwa tukiri bato mu buhungiro, iyo nakuriye mu ntara nkomokamwo ya Bubanza. Hanyuma rero nibuka ingene aho hambere hanje canke hacu abo mu rungano rw'iwanje, uko vyari vyifashe kuri kino kintu citwa gusengera abatarakizwa, gusengera abakiri mu vyaha. Nibuka ingene twagira umutwaro, nibuka ingene uwo mwanya mu masengesho wari uhari. Byari bigoye cyane ko umuntu yorongora amasengesho mu mugwi w'abasenzi, muri groupe biblique, muri cellule de prière, hanyuma ngo ntihabeho gusengera abakiri mu vyaha. Mbere no muri ya miga, haba kuwa Mungu canke se yindi minsi yo hagati mu ndwi, byarashika ugasanga harabayeho iyo sengesho ryo gusengera abakizo, ryo gusengera abihana, ryo gusengera abantu bazi bakizwe bihana ibyaha. Muri ico gihe rero bivanye n'usenze, nibuka bamwe iyo bariko barasenga, yashobora gusenga agasengana ingabire y'intimba, ukumva yuko amasengesho ariko arasenga n'amasengesho avanze n'amarira, ababajwe no kubona hariho abantu batarakizwa. Imana yacu nidutabare bene data bakunzi ba kino kiganiro igitondo gishasha. None rero no muririmbyi ngaha mbere uravye ijambo ry'umutwe ku bakunda icongereza kumbure ngaha
tubona yavuze ngo for you I'm praying, ni wewe ndiko ndasenga, ni wewe nsengera. Imana yacu nihimbazwe. Rero bica byumvikana ko ari ryo jambo novuga ngo yashatse gushimikira ko, ariko mugabo kandi uravye bino bitero nibaza ko tutaza kugaruka ko cyane byose. Ubona ingene uyu muririmbyi yerekanye ingene ubu abayeho, ingene afise umukiza, ingene afise Yesu, ingene afise umukunzi mwiza arutabo mwisi. Avuga kandi ukuntu ngo uyu mukiza mwiza ariwe mukunzi mwiza arutabo mwisi, ngo amuzigama neza kandi akamubungabunga. Mugabo acavuga ijambo mu gusozera kino gitero, avuga yiyadresa kuri uyu muntu ariko arasengera. Ashobora kuba ari umuntu barukanye, ashobora kuba ari umuntu babyiganye, ashobora kuba umuntu wo mu muryango, ashobora kuba ari umuntu wo ku kazi bakorana, ashobora kuba ari umubanyi, ashobora kuba wanashaka ari uwo badahuje ubwoko, badasangiye ubwoko. Murazi ko ibintu by'amoko, amacakubiri y'amoko bibica bigacika muri bino bihugu nuvuga ngo byo muri Afrika iwacu, naho kumbura rero n'ibindi bihugu hirya no hino ku isi twama twumvamo ibintu by'intambara z'amoko. Ashobora kuba ari umuntu badasangiye ubwoko, ashobora kuba ari n'umuntu wanashaka yanamugiriye nabi, ariko mugabo uyu mukizwa mwiza numva yambereye akarorero, igana ariko ndamwiyumvira ko avuga ngo nanje uyu mukiza mfise, uyu mukunzi mfise mwiza, ndipfuza nimba ari ikintu numva nshaka, nimba ari ikintu numva ndakwipfuriza nawe, ndagomba ko uyu mukiza yoba uwawe. Imana yacu nihimbazwe. Urumva uyu mutwaro yari afise, ndipfuza ko nanje umukiza mfise, uyu mukunza nkunda cyane arutabo mwisi ambungabunga, ndipfuza kwawe wawe. Imana yacu nihimbazwe. Amajambo sinibaza ko akumbura ngira ngo, ariko ntaco, reka tugerageze tumere nk'abanyarutsa nyene nta kundi, kuko ndipfuza cyane ko no kwikosora ku bijanye na kino kiganiro nikimara umwanya munini. Yarege murasanga navuze iminota 30 nyene, kandi rikwiye kuba ijambo ryo mu gatondo ryo kumedita, kurya meditation. Mu gitero cya kabiri yavuze ngo mfise na data wa twese mu ijuru yashoboje kwizigira ibizoba, azohava ndengukisha mu ijuru iwe, icoma nawe tukazojana. Imana yacu nihimbazwe. Umva no mutwaro uyu muntu ariko arasenga, ingene ariko arabwira uyu mwene data, ariko arabwira uyu muntu asenga, avuga ngo ndafise uwashoboje kwizigira ibizoba. Icyatumye nshobora kwizigira ibizoba si kubera inkomezi zanje, si kubera ko nawe nakurushije ubuhizi, si kubera yuko nawe nakurushije novuga ngo ubutore n'akarange kayaba namba, ariko mugabo uyu mukiza data wa twese, uyu nyene, uyu data wa twese ari mu ijuru mfiseyo, niwe yanshoboje kwizigira ibizoba. Si kubw'ubutore n'akaranga, si kubera yuko kumbura ngira ngo mva muri aba na bariya, oyaye hariho wanshoboje kumwizigira. None nawe icoma nawe tukazojana. Mu gitero cya gatatu yavuze ngo mfise y'imvune yera, kuvuga mu ijuru nziza ikayangana, nabikiwe mu bwiza bwo mu ijuru. Iyo mvune yera aho nzoyambarira, nawe icomba ukazoyambara, ukazoyironkayo nako. Imana yacu nihimbazwe. Nizera ko muri ko murabyumva, murumva ko niko nasivora yego, kugira ngo kumbure ndabe yuko ntokoresha iminota myinshi. Mu gitero cya kane yavuze ngo mfise amahoro ameze nk'uruzi, n'amahoro atazwi nako n'abantu b'isi. Umukiza wanje niwe soko yayo, mugenzi icoma ukayaronka nawe. Mwumva n'amajambo iyo bari mu kiganiro kumbura umutima w'ubugingo, dore kubyitondera kumbure nkavuga ibintu byose numva novuga kuri ano majambo, ariko urumva ijambo agenda ahereza ko acavuga ngo mugenzi coma nawe ayo maruhoro ukayaronka nawe. Mukurangiza yavuze ngo ubonye rero Yesu amaze kugukiza, ntiwigungane ibyo yagukoreye. Abwiye wa muntu arasengera
babwire ko umukiza wanje ari uwawe, basengere nk'uko nagusengeye. Imana yacu nihimbazwe. Bene data bakunze bakina kiganiro igitondo gishasha cy'uno munsi, nta n'amajambo nari numva twavugana naho ntari buyavuge ko cyane, ariko mugabo ntumbereye kuvuga iki? Ntumbereye kuvuga yuko abakizwa bo muri kino gihe batandukanye nabo muri ico gihe kirenganye. Muri ico gihe kirenganye murabona ko nafise imyaka myinshi cyane, kugeza aho kumbure novuga ngo ni kahise ka kera. Mugabo abakizwa muri ico gihe kirenganye, ukuntu bari bafitiye umutwaro abantu batarakizwa, ukuntu basengera abantu bakibohewe mu byaha, urukundo rwabasunika gusengera abantu bakibohewe mu byaha. Mbere ugasanga nibuka jewe ngende wasaga umuntu afata n'amasengesho asengera bakiboheye mu byaha, ukisonzesha wumva yuko wisonzeshereje banaka ugiriye umutwaro wo kwisonzeshereza, kandi abo wisonzeshereje Imana ikabagendera, Imana ikabagirira neza, Imana ikabatabara bagakizwa bakava mu byaha. Imana yacu nihimbazwe. Ariko turavye muri kino gihe turimo, tukaraba ibiba hirya no hino aho duherereye, ukaraba n'inyigisho wanashaka twigishwa na bamwe bamwe hirya no hino ku mbuga ngurukanabumenyi, washaka no mu mashengero atandukanye, usanga ari inyigisho zitubwira ngo banaka b'abanyabyaha bamwe batugirira nabi, cyangwa hari n'igihe mbere batanatugiriye nabi, ugasanga tubwirwa ngo iraje bahonyore, iraje bemeze, iraje bakwega amatwi, iraje bakubita inkoshi, iraje bakubita intaye mu gahanga. Ubutumwa buhari muri kino gihe butubwira yuko abansi bacu, abatarakizwa, abakiri mu byaha, abirirwa baraturoga, abirirwa batugirira nabi, umengo ntibakwiye gukizwa, umenga agakiza n'isaki wabo, ahubwo kw'Imana itagiye kuzanwa no kubaha agakiza, itagiye kuzanwa no kubaha kwihana, ahubwo kw'Imana igiye kuzanwa no kubahonda inkoshi, no kubakubita imigere, no kubakubita ikimoko, no kubakwega amatwi, no kubaga ibinuma, kw'ivyabo bigiye guhomba. Kandi ubwo butumwa buriko buravugwa, ugasanga turaguruka, ugasanga turakoma amashi, ugasanga n'amafaranga dufise mu mufuko turayacomora tukayahezagiza wa muntu ariko aratubwira ubutumwa butubwira ko abanyabyaha batugiriye nabi kubera ububi bategwa n'ibyaha biri muri bo, yuko abo banyabyaha Imana igiye kubahonyanga, igiye kubafyonora, igiye kubahonyoza igodiyo nshasha, igiye kubahonyoza ibutine nshasha, tukumva turafashijwe kumva yuko ari abantu bagiye gupfa. Ariko mugabo kandi burya umuntu yari akwiye gupfa apfiriye mu byaha ni umuntu yanse kwihana ariko yabwiwe ubutumwa bwiza, ni umuntu yanse kwihana ariko twebwe twamwamiye ibyamwa byiza, ni umuntu yanse kwihana ariko twamubwiye agakiza, twamubwiye icyo twamenye, twamubwiye ko Yesu amukunda. Ugasanga rero izo ntambwe nta nizo twebwe twateye, ntibidukundira kumusengera, ntibidukundira kumwipfuriza ineza, ntibidukundira kwipfuriza ineza abansi bacu. Ntitugomba ko bakizwa, ntitugomba ko bahindukira, ntitugomba ko bihana, ntitugomba ko bava mu byaha. Ariko ikintu kitunezera ni umuntu atubwira ngo ugiye guhonyanga abansi bawe vuba, Imana igiye kubemeza, Imana igiye kubajinjibura, Imana igiye kubamaramaza. Ibyo akaba ari byo bihezagira imitima yacu, kandi nabyo birashoboka, c'est biblique, biri muri Bibiliya. Ariko mugabo kandi sico Imana yirukira, sico Imana yihutira. Imana ntiyihutira guhonyanga abo twita abansi bacu, kuko abo twita abansi bacu nabo n'abantu bayo, kandi Imana yihanganiye abo bose kugira ngo nabo bagirirwe ubuntu bakizwe. Kiretse umuntu
yahawe akaryo ko kwihana, kiretse uwabwiwe ubutumwa, kiretse uwo wamiye ivyamwa, kiretse uwo wasengeye, wewe akagamika izosi, kuko uhanurwa kenshi akagamika izosi, akigira sindabibazwa, ntavyiteho, akigira nkaho umengo ntibimuraba. Uyo muntu cette fois-ci azopfa, azoranduka, azorimbuka, azize kutumvira imburi kandi yari yaburiwe. Ariko mugabo, ujya wita umwansi wawe, utigeze uburira, utigeze wamira ivyamwa, utigeze usengera, umenye yuko ari devoir yawe kumwamira ivyamwa, naho vyamugoye, naho yakugiriye nabi, naho yakubereye umwasaya, naho yakubereye umwasi, naho yakubereye umuaduyi, naho yakubereye inkozi y'ikibi, naho yakubereye ikigaba. Ukwiye kumunezerererwa, ukwiye kumuharira, ukwiye kumusengera, ukwiye kumugirira umutwaro, kuko uyu muririmbyi yavuze ngo uwasengere nawe nk'uko nagusengeye. Sinzi rero yuko wewe agakiza waronse ufise wahawe, wakaronse ukihaye kavuye ku nkomezi zawe, canke nawe ko rutabura ko wasengewe. Agakiza ufise, ubutumwa bwiza wabwiwe bwazanywe n'abamisiyoneri bavuye ahandi hariya aye, kumbure nabo hatari habuze ivyotuma bagufata nk'umwasi, ntihari habuze ivyotuma bariya abamisiyoneri batuzaniye ubutumwa bwiza, ntihari habuze ivyotuma dufatwa nk'abana ataco bafise nk'agaciro bamaze mu maso yabo. Twarabirabure, bo barabazungu kumbure, sinzi n'ibindi kuvuga, byari gutuma batunena, baduhana na rujongo, badusuzugura, batugaya, babona yuko tutari abantu, tutari kiremwa muntu gikwiye guhabwa ubutumwa bwiza, gikwiye kubwirwa Imana. Ariko mugabo, muri bo kubw'umuhamagaro bahawe wo kubwira bose sans exception aucune ubutumwa bwiza, baratubwiye ubutumwa bwiza, turihana. None wewe icotuma udasengera abandi baboheye mu vyaha niki? Nano majambo kandi nyene numva nogarukiza ngaha, kubw'iminota ndiko ndabona kumbure iriko iragenda. Dusenga Imana, naye numva novuga ko no mutwaro wahozeho kera ariko butakiriho wo gusengera abakiri mu vyaha. Ntidukwiye kubasengera gusa, ahubwo dukwiye kubamira ivyamwa, dukwiye kugira ingeso nziza zihamagara abantu bakaza kuri Yesu, bagakizwa, bakihana. Dukwiye kubasengera, dukwiye kumva ko turizwa n'ivyaha bibera mw'isi. Dukwiye kugira umutwaro, tukikorera umutwaro w'abataramenya Yesu, tukabasengera, tukabitwararika, tukabitaho, tukabakorera vyiza bishoboka vyotuma bakizwa, bakava mu vyaha barimwo. Ico nico Imana itugomba ko. Ntiwiyumvire ngo Imana yonezererwa nuko abansi bawe bapfa bapfiriye mu vyaha. Iyo bapfiriye mu vyaha, Imana ntaco yunguka, ntaco ironkamwo, kuko nayo yagomba yuko bakizwa, bagakizwa, bagahinduka, hanyuma bakaba banariza. Kandi na Ruhebwa yokizwa. Turazi ba Sawuli, turazi n'abandi b'intagondwa hirya no hino, twagiye tubwirwa, twagiye tubona, twagiye twumva n'amatwi yacu, bagiye bakizwa kandi bari abantu badashoboka. None rero biracashoboka yuko bokizwa. Ubasengere, ubagirire umutwaro, kuko nawe ubagirire umutwaro n'abandi. Niyo mpamvu ndakwiye kunezerwa no kumengo ahubwo Imana nize ibahonyange bose, nkaho mengo nutunyegere, nkaho mengo nkaho mengo bose byari. Barakwiye kubwirwa ubutumwa bwiza, barakwiye guhabwa yandi mahirwe, barakwiye guhabwa deuxième chance, amahirwe ya kabiri, kugira ngo bakizwe. Ndatangara cyane iyo ndiko ndakurikirana abakozi b'Imana batandukanye, abigisha batandukanye kuri zino mbuga ngurukana bumenyi, iminsi yose bama bariko bararirimba yuko abantu babi bakwiye gupfa, ibyabo bigiye kuzogirane, bagiye kugwa inyuma, bagiye kuzohona, bagiye kuzohura n'ibyago, iki ibintu nyene nk'ibyo. Mugabo karindira ko yovuga ati umviriza rero, bamira ivyamwa, basengere, bagirira umutwaro. Wapi? Ahubwo umengo nyene biraryoshe, biratwengeje cane,
kumva ko abantu bopfa bapfiriye mu byaha. Hakwiye gupfa umuntu w'intagondwa, umuntu w'intakebwa, umuntu atagondwa izosi, umuntu adashoboka, umuntu yanse kwihana. Mugabo habayeho kugoragoza, habayeho kugirane, kwihanganira abo banyabyaha mu byo badukorera, kuko muri kino gihe usanga umengo ikintu cyose kibaye twokwihutira kuvuga ngo Imana nibahane. Nigeze kubana n'umuntu umwe, hanyuma uwo muntu rero byumvikana ko mu miryango bamuroga bagirane, hanyuma rero ico gihe bibonekana ko bamuroze. Rero burya yarasenze amasengesho arungika Imana ayituma ngo igende ibakubita, igende ibahane, igende ibagirene. Ndavuga ntananiga Mana yanjye y'amasengesho Imana irikira yumva kuko igiye kuyakorera, ko igiye kuyishora. Burya Imana ntiyanka umunyabyaha, ariko yanka icaha c'umunyabyaha akora. Ibyaha abantu bakora nivyo Imana yanka, nayo ubundi Imana ntiyanka umunyabyaha. Rero ko Imana itanga umunyabyaha iramukunda, ishobora kumugirira neza nkuko nawe kugiriye neza kandi wari mubi, hanyuma agakizwa agahinduka umuntu mwiza. Nani majambo dusenga Imana kumbe n'ubundi navuye mvuga amajambo menshi. Mwami Yesu tugushimiye cyane kubwana amajambo twumvise, atubwiye ko tukwiye kugira umutwaro wo gusengera abantu bohe mu byaha bagakizwa bagahindukira. Ni babi uyu munsi kuko natwe twari babi ejo hahise. None rero nk'uko twasengewe n'abandi, natwe dukwiye gusengera abo bakibohewe mu byaha, kuko ibyo twizigira twashoboye kwizigira ibizoba na wewe Mana. Iyo ataba wewe twari gushobora kwizigira ibizoba. None rero turasabye ngo umuntu wese bisa n'amajambo akaba yumva ari ikintu yitaweho, akavuga ngo Mana mbabarira kwishu na kiriya, umugwize kw'imbabazi abeho yemerwa nawe. Ibisigaye umuntu wese bisa n'amajambo umutere mwino nzara n'inyota none mutwaro wo gusengera ababohewe mu byaha, kugira ngo bakizwe bave mu buzimire barimo, bakore neza. Urakoze, ibyo ugomba byose bishishikare kuba mu izina ryawe ryera Kristo Yesu, tubisabye tuvyizeye. Amen.